Пифагор, Фалес теоремисене, Ньютон саккунне вӗрентсе ку ачасене тӗлӗнтерейместӗн. Вӗсем хӑйсен ӑс-тӑнӗпе ҫитӗннисенчен те ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑна киле кашни шкултах роботсем пулӗҫ. Ҫав тӗллевпе иртнӗ ҫул шкулсенче ҫамрӑк инженерсемпе техниксен класӗсене уҫнӑ. Ятарлӑ программа еплерех пурнӑҫланнине Регина Кубайкина тишкерчӗ. Святослав Дмитриев Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра ӑс пухать. Пӗлӳ ҫуртне вӑл хаваспах ҫӳрет. Уроксем вӗҫленсен те килне васкамасть. Тантӑшӗсен умӗнче мӑнаҫланмалли теттене хӑех хатӗрленӗ. Ӑна эрнерех ӑсталанӑ. Ӑслӑ робот тӗссене уйӑрать. Анчах та кашни хусканӑва ҫыхӑнтаракан тытӑм пулманни пуянлӑха ура хурать-ха. Хальхи йышши хӑватлӑ техника хатӗрӗсемсӗр ӗҫ тухмасть. Ҫутӑ датчикӗ, микрофон йӑлтах пур. Арҫын ачана чуна йӑпатмалӑх ҫителӗклӗ. Робот техникин класӗ тӑваттӑмӗш лицейра пӗлтӗр уҫӑлнӑ. Ачасем ҫав уроксене черет тӑрсах ҫырӑннӑ. Вӗсем ӑсталанӑ ӗҫсем тӗрлӗ конкурса ҫӗнтернӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулти ҫамрӑк техниксем хӳтӗленме пултаракан тимӗр паттӑра пуҫтарнӑ. Ун умне ультрасаслӑ датчик вырнаҫтарнӑ. Ӑна пӳрнепе хыҫран тытни те ҫителӗклӗ. Техникӑн чӗри питӗ сисӗмлӗ, пӑтӑрмахсене тӳрех асӑрхать. Робот техникине вӗрентекен ӑслӑлӑхсем проектӑн чечекӗ ҫеҫ-ха. Ҫимӗҫӗсем Чӑваш Енри инженер класӗсем уҫӑлсан пиҫсе ҫитмелле. Унта шӑпӑрлансем аслӑ шкулти пуҫламӑш программине шӗкӗлчӗҫ. Вӗсене молекула физики, аслӑ математика хӑратмасть. Ҫавӑнпа шкул саккинчен Шупашкарти электромеханика колледжӗнче машиностроени, радиоэлектроника, шутав техникин ӑслӑлӑхӗсемпе туслашаҫҫӗ. Республикӑра икӗ ҫулта 120 ытла инженер класӗсем уҫӑлнӑ. Вӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе республика хыснинчен 13 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх ачасем физика, хими, биологи, информатика предмечӗсене суйлани курӑнать. Проект йӗркелӳҫисем чӑваш инженерӗсем пуласлӑхра хӑйсен ӗҫӗпе республикӑна мала кӑларассишӗн ҫанӑ тавӑрса тӑрӑшасса шанаҫҫӗ. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика.